Thian le khabu thiang hlim lo chiarang chan chin tha johana zia gung som palina isua pa hnen thlen na kong in thin lung mangang su se pathian in ringe keipo mi ring ve ra u kapa ina omna tam taka oma a om lo chuan ka hril tok tur chewani in tan hun siamin ka kal don hi in tan hun ka han siam chuan ka lo ki le anga ka hnena kala am cheu ka omna nang ni point om theinan ka kalna tur akong chinin hria atia thoman hnena lalpa ikalna tur chin kan hrela basin akong engtin nge kan hria tang atia isuan hnena keima hi kong le thu tak le nun na kani keima kal lo chutu ma pa hnena an thlengai lo keimi hria ni ula kapa puin hre to tu na china ama in hria ama in to bok atia Philipan hnena lalpa pa chuke ni min mu thir tu che chuti chuan kan ta na to kang atia isuan hnena Philip ele chen hi in hnena ko ma chuti poin mi hrelo mo tu po mi mu chu pa hu ani pa chu ke ni min mu ti ro eng ti tia ti nge ini ke pa aga om le pa ke ma a om ti oi lovem ni in hnena thu ka soi hi ke ma pho chupin ka soi lo pa keima a om ringa athil ati jok thin ani keipa a kom le pa keima a om ti miring ro u ani lo le thil ti awang dal hian miring ro u ti tak mevin ka hring a cheu tu po miring chuan thil ka ti te hi ati ve ang engai thil ro pui jok po hi alatia pa hnena ka kaldon awang in tin ka mingin eng po indi la piang chu ka tizel ang pa chu fapa awanga chon moi a theinan nang nin ka mingin eng po midil chuan chu ka tizel ang khamon tu pek tu nang nin mi mangai chuan ka thu pek te chu in zomang tin pa ka dil anga ani chuan khamon tu dang ka pek cheu chatua na in hena om turin chu tharau dik takani khovelin chumi chu an nei theilo ama an mulova an hriat heklo awangin nangnin ani chu in hria in hena om rengsi a nangmania chuan a om don ani fashain ka kalsan lawang chu in hena kalokal ya reilo deu china khovelin mi mule to lawang nima sila nangni zongin mi mu ang keima kanuna wangin nangni po in nung ve chuminia chuan kei kapa a ka omte nangni keima in omte kei nang mania ka omte in hria tu po ka thu pek te neya zom chumi ma itu ani tu po mi mangai chu kapa in a mangayang kei po in ani chu ka mangai anga anena ka in larang ati a in juda iskariot lo zok chuan anena lalpa keini hena in lar anga khovel hena in lar silo tu chu inga tinge ati a isuan changa anena mi in mi mangai chuan ka thu a zomanga kapa in ani chu a mangai anga anena kan local anga anena kan omrenga tu po mi mangai lo chuan ka thu a zom lo thu in hriat te hi kata ani lo pa mi tir tu ta ani zoke in hena kala om chung hian heng thu hi ka hril cheu hi in thamon tu tharau thiang hlim pa in kaminga aron tir tu khan chumi chon engkim azirti rang chewa in hena ka soi zong a hriat chuati liang cheu thamon na ka hnuchia a cheu keima thamon na ka pe a cheu khovelina pe kangin ka pek lo cheu hi in thilung mang ang su se lau su se ka kalbo don a in hena kalo kalliang tati zia cheu kha in hreto nangnin mi mangai ni ulang pa hnena ka kaldon awangin in lom tur ani pa chu keima ain aro pui jok si a tuna alo kal thlen ma hian ka hril to cheu hi alo thlen huna in rinnan in hena thu soile to mang lawang khovel lal alo kaldon si a ani chuan keima eng ma reng anei lo nima silake in pa mangai le pa in thu mi pek ang zelin thil ka ti khovelin an hriat na tu ani hi thoro u hitata hi ichuak u atu thiang lim lalpan kantan mal som ro se amen